Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Na ito'y titimek tinamnama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed ken kuana, keparentigem tindalan na. Pag nga oras yu gagayem, da iti manen ti pagayam yu ti radio, Pastor Vic Ariola III. Sapay kumata babayan ti pambindisyon ni Apo Dios, danunan na kayo da ito'y a programa anasalunat. Adatatan ti inem apulo ket lima nga nasyon nga pagdingdinggan dagiti Ilocano. Nagyaman kami ta mabalinyumet nga ipadigo wenno iparanod daytoy nga programa kadagiti gagayemyo kakabagyanyo nga handapay nanggagan ti programa Timek Tinamnama. Mabuyayo iti live stream ti Facebook Live, kastamet ti YouTube, kastamet iti Timek Tinamnama Facebook tayo, kan Timek Tinamnama International. Nagyaman kami, tanda kay peladita, kat sapay kumatag tultuloy ti anapyo. Yan rin tayo, makipagadal, mahenting kay panagdengeg ti programa Timek Tinamnama. Manggagan na iti nga programa iti istasyon DGHT 77.7 FM, The Voice of the Pacific, Timek ti Pasipiko. Tumanon, idanon na ti sao ni Apo Dios. Sa dinuman, nga pag-orasan ti lubong ayan yu, siyudades, estado, barangay, kuno ili, purpuro, abutin ti programa Timek Tinamnama kadagita alog lugaryo. Ket ita agkararag tayo, o Diyos mi ang managayatunay, ingkang panagadal kadagita kakapateg asasaom dawaten mi Apo nga sika, may kadagiti puspuso mi tapno may kan kami tilawag ti kinapudno. Babaen kadagiti adadal nga ipaay ti Timek Tinamnama. Ipamindisyon ti langit. Nami kumaitan tingkam panagadal. Kararag mi kiti amin nga pampamilya manipud ti kalakayan, kabaketan, aging gana ti kaubingan. Pananam mi kadi ti nakaskas daw a bindisyon mo. Iti ito'y ngaldaw. Yaman kami unay o Apo. Isarag mo kadigiti puso ken panunot meeting kam panagadalitag sipod na tinawat mi ida. Napateng anagan na po may sus sa manupot mi. Amen. I know when you get so discouraged, it seems that all hope is gone. But there's one, only one, who can give you courage and strength to carry on. Never give up. Jesus is coming. It's the darkest just before dawn. Never give up.
keep holding on. This old world I know can't last much longer, and sin will soon pass away. But my faith in God simply keeps growing stronger, for Jesus is coming someday. Never give up, Jesus is coming. It's the darkest just before dawn. Never give up, Jesus is coming. Never give up, keep holding on. Never give up, Jesus is coming. It's the darkest just before dawn. Never give up, Jesus is coming. Never give up, keep holding on. Idi adda ni Apo Isus dito'y rabaw ti taga in sermon na nga addada digiti tattao nga saan nga mangikaskasaba iti pudno. Ikaskasabada iti ulbud. Kaskunayan tinasantuan nga surat nga addada digiti ulbud a mamadto. Ket inlawlawag ni Apo Isus gagayem amin na maag ti pamati no saan nga anuruten dagiti doktrina ti pamati nga ikasabay ti Biblia. Anyan lang na nga ikaskasabate ti kinapudno ngem ulbud met ulbud taypay nga mamadto. Kaskunayan tinasantuan nga surat ket iyarig na ati managdengeg ken dagiti managtungpal ti sasauna ti makunkuna nga masirib a tao nga isukas ibaga tinasantuan nga surat na muy da pangarig nga ti dayjay tao ng bangon ti balay na ti rabaw ti bato. Saan nga natwang ti balay na waray may dagiti napigsa nga angin tudo ken bagyo layus. Ngem nayarig ti daytoy a pangarig kadagiti kadwan nga ti panagpamali da parparapaw nalukay agsipod ta binangon da iti balay da iti darat kas mayarig ti dayjay nga tao nga managdengeg ken Kristo ngem saan nga nasayaat iti panagbiag na ta dinengeg na ngem saan na met pagbiagan dinengeg na ngem saan met nga nagtungpal akas kunayan tinasantuan nga surat. Amoyo dayjay tao nga nagbalay iti dayjay kadaratan natuang ti balay na iti panawen ti bagyo. Nayayos iti danom. Ket nayangin gapu tanalukay ti pundasyon nga panakaysaad ken panakaypasdek dayta nga balay. Talaga gayem ati kinamanakem nga panagdengdengeg panagtungpal kadagiti sasaw ni Kristo. Pagbiyagan dagiti mangmangeg tay tinasantuan nga surat, oray pay daytoy pagdengdenggan nyo a radio wenno Facebook. Amuyo gagayem kahit ngay pakam mo, nga kasta iti panagpamati. Mayarig kumati panagbiag tayo. Kas iti dayjay tao nga nagbalay, iti dayjay makunkuna
arabaw ti bato, kiti pundasyon dayta apamati, dinto matuang, dinto mayagos, dinto marakrak, no dikit agtalinaed, nga isu nga may pasdek, gapo ta isu na imula ti pamati na kini Apo Jesus. Dinengeg na ket pagbiyagan na dagiti sasaw ti Apo. Ket isu naragsak nga agtulnog, agsipod ta ti manubot na ni Apo Jesus isu laeng ti pangalaan na iti direksyon ti panagbiag na dito irabaw ti daga. Kasano idi nga insungbat ni Apo Jesus iti umili, iti adu dagiti tattao nga mangkwes-kwestiyon wenno agdua-dua dagiti doktrina nga ibagati na santuan nga surat. Iti Matthew Kapitulo 7, versikulo 28 ken 29, gagayem kinunana ti kastoy, ket idiya ni Jesus nalpasnan dagitoy asasaw, dagiti adu at tattao nagsidao dati insursuro na. Ta insursuro na ida akasla at daday jay pan nakabalin na ket saan akas kadagiti skriba. Mas daw day di ta amin nga isaw ni Apo Jesus ken nakaskas daw. Adu dagiti tattao agdengeg maragsakan da agsiputad da nga sipupudno mangted ti inspirasyon kadagiti tattao kadagiti ngaldaw ti panagdengeg dati sasaw ni Apo Dios. Adda dayta apan nakabalin. Inton manggagantayon ti sao ni Apo Dios. Agtultuloy dayta nga pan nakabalin ni Apo Jesus ngagtrabaho kadagiti puspuso tayo ken panunot tayo tapno si ayat tayo nga mga rakop punno ngala wano awatan tayo nga si bubuslon dayta nakaskas daw nga ayat ken sasaw ni Apo Dios nga agpahay kadagiti kararwa tayo. Ni Pablo, ibalakad na dito'y libro ti Corinto, no kasano nga may simiento dagito nga pamuon nga ad-adal nga agpaiken ka ken kanyak gayem. Anya ti kuna ni Pablo nga simiento wenno pamuon ti intay panang bangon dagiti pamati tayo ken ni Kristo. Idiyo muna nga Corinto 3, versikulo 11, kinunana ti kastoy, awan ti makabalin, nga mangikabil ti sabali asimiento, no dilaeng ti naikabilen nga isu ni Hesu Kristo. Ti madiken hanga nasayat kigayem, adu tatta dagiti tattaw nga may kaskasaba nga subsobraan da, dagiti ibut-butaw-taw daw, wenno iprok-proklamar da, may papanti sao ni Apo Dios. Dumakit apay nga imbintuan tayo, digiti kapanunutan, wenno patpatyen tayo, nga saan nga may batay, tinasantuan nga surat. Adu tatta, digiti tattao gagayem, nga may kaskasaba, ngem, no papantayo ka digiti pamuon, iti sursuro da, hanmat nga gapo, iti nasantuan nga surat. Agapumot kadagiti kapanunutan da. Alagat adalan tayo ito, madamdama nga adda pagad kadagiti mangkisay ti sao ni Apo Dios. Kastamet kadagiti mangsubsobra nga nayunan da. Uray saan nga iso da ita tinsuro, tinasantuan nga surat. Gagayem, awanen ti sabali kunana ditoy. Awanan ti makabalin, mangikabil, ti sabali nga simiento. No ni Apo Jesus impanda na ita nga pundasyon ti kinapudno, iso da ita ti kinapudno. Sangkit di nga kinapudno, nga parparaw-paw. Uno kinapudno, nga iso, nga da nga kapanunutan laeng ti tao nga hanen, muten nga kapananutan ni Apo Dios. Ni Apo Dios kunana ni Pedro, nga adda iti na isang sangayan nga pamati nagtalinaed aging gana ti panungpalan. Ket dati panaklikan ni Pablo. Ora ni Pablo kunana awanan ti sabali nga simiento, awanan ti sabali nga pundasyon. No dilaeng iti ingkabil ni Apo Isus sa kinapudno nga awanan ti sabali nga pagbiyagan no saan nga gapulaeng
kiniapo tayo nga Isu Kristo nga mangisalakan kada tayo. May salakan ka di ti tao nga saan nga mamati ti kinapudno. May salakan tayo kadi gagayem no saan tayo mamati ti kinapudno. Ija may kadungat ti Salonica 2 versikulo 13 nalawag ti kunana iti kastoy ngemre bengmi ti agyaman akan kanayon iti Dios. Gapu kada kayo kakabsat nga dungdungwen ti Apo agsipud ta pinili na kayo ti Dios nga agbiag nga nipud idi punganay amay paay ti panakaisalakan babaen ti panakasangtipikar iti espiritu ken ti pamati iti pudno. Wen gagayem may salakan tay laeng no pagbiagan tayo dayjay kinapudno nga gapu ken ni Apo Hesus awan ti makabalin nga mangisalakan ti bukod na gagayem. Awan pa ti mabalin nga sika nga ama may salakan mo ti entero nga pamilyam. When isalakan mo ni bakit mo, when iti anak mo, gagayem may sa nga sumango tayo. Iti panagpamati tayo kini Apo Hesus. San tayo nga mabalin nga isuno ti entero nga pamilya tayo. San tayo nga mabalin nga isuno ni bakit tayo when no nilakay tayo. May sa nga sumango tayo kini Apo Hesus. Ket may isa ti panakaukom ti tunggal may sakas kunayan ti nasanton nga surat gagayem. Haan nga package deal nga kunana ti Ingles. Haan nga gaputasikan ti pamati ket kunayan to syakton ti mangkibin kada kayo, mangawit kada kayo no mapantay ya langit. Ada pa niya pagsasaw dagat ala mapangka makigimong ta si kanton ti mangisuno kada kami. Kumput kami ton tasakam ton mapangka ya langit. Hanga mabalin gagayem. May sa sangwen na ti panakaisalakan na kini Apo Hesus, may sa awaten na dayta nga ayab ti panakaisalakan. Tapnumadan tayo iti biag nga agnanayon. Nalawag kunanad toy gapu kada kayo kakabsat adungdungwen agsipud ta pinili na kayo ni Apo Dios nanipud di punganay amay paay ti panakaisalakan babaen ti panakaisan ti parahanay baga pinilik ti pamilyayo. Pinilik iti barangay yo, wano iliyo, isalakan kay amin. Haan? Pinili na kayo, may datag, tibiyag tayo. O bawat nita kinapudno kini Apo Hesus. May salakan ka diti tao saan nga mamati ti kinapudno, saan na may salakan? Nagidya lang dumngeg, iti damag, nagidya lang tataw ngagbabawi da, ket awatan da ni Apo Hesus, ipudnuda, ket agladingit na kada kita basbasol, awatan dan ni Apo Hesus ti pamati, paglikodan dan da kita abasbasol, dandana a kinadakes ti naglabas, ket mapandan kini Apo Hesus, ket walain niyo dayta, nga sistema wino metodo, iti adang ti panakaisalakan, when may salakan kayo, no mapan kay kini Apo Hesus, baybayan yun ti kinadakes, naglabas kada kayo. Uroy ti dayto akan ito gagayem. Awaten na kayo ni Apo Hesus. Pakawanan na kayo. Ket pagbiagan tayon ti biag ni Apo Hesus. Manipud dayta kadagitoy apanawen. Iti dayto met lang oras no mangegyo ti ayab ni Apo Hesus ti panakaisalakan. Isalakan na ka. Isalakan na ka. Ket ituloy mo dayta akinamatalag gayem. Ket ni Apo Dios. Isalakan na ka. Ket ipan na kanto ti maysa nga lugar nga awan ton ti basol. Nga sadyay kadwatay ni Apo Hesus. Isalakan na tayo met tinaldaw-aldaw. Isalakan na tayo babayan ti panakabalin ti basol nga isu mangsabsabrot ka dagiti adu nga tattao. Ni Apo Hesus lain na mapangkaken ka, mapangkaken kuana. Iti dayto nga aldaw gagayem. Ited na dayta nga rayat. Ited na dayta nga pakawan. Ited na dayta nga pananglaon ken ka. Nagbalin nga anak nan manipod ita. Aging gana nga umay. Gagayem anyang nga nagimbag. Tiag pamati kinumawat ti sao ni Apo Dios. Amuyo impalagipay ni Pablo anapili dagiti agbasbasak ken kuana manipod iti punganay. Anyan nga nagimbag nga ni Apo Hesus. Tainted na dayto kinapuno kada tayo. Anda ti maysa
nga manurat ket kinunana nga inton tayo lukiben tayo dagiti pinanid tinasantuan nga surat at dadamet dagiti angheles ni Apo Dios kadagiti abay tayo nga isu nga mangkitkita ken isursurat na pay dagiti kinapudno nga basbasaen tayo ken patpatyat yo ay naging bagkit din at dapay gayem dagiti angheles ni Apo Dios nga umararabay ken ka inton rogyamon ti agadal ken agbasa ti sao ni Apo Dios wen gagayem ti panakasantipar babaen ti Espiritu Santo agpaay dayta kadagiti umawat ti panakapili da babaen ti pamati da ken ni Apo Jesus awising kay tagagayem nga agbiag nga dumngeg ti sao ni Apo Dios agbiag ti pamati mataginayon dayta nga pamati tapno inton umay dagiti panagsubok wenno panakalilaw wenno padas iti biag sanday ito nga matuang akas dayjay balay nga nagpatakder nay saad uno nagpatakder iti dijay kadaratan na di may tilayus kinapigsa nga angin napukaw nayayus dayta abalay kasta ka ti klase apamati di kayat yu no saludsudan nyo kanya kayat ko napatakderen ti balay ko iti rabaw ti bato nga sadyay agtaginayo nagsipod ta ni Apo Isus iso dayta nga bato ti pundasyon iti pamati tayo O Diyos mi ang managayat po. At dada dito ay nagitayaten nagagayang nagugagayang dito yung program. No nanggagandan ti kinapuddo kat sandapay ngay masidagken ka tulungam ida at aramidan dayta nga desisyon ti dayta nga aramidan dan ti umay ken ka kat kunada o Apo awaten ka nakasman lumbog. No dadatata dagiti dadto mga nakaamon ti kinapudno. Ket kahit dameten ti mabalbaliwan pag likodan dan dagiti dandana anasipnget dandana nga naulpit dandana ama nagbaso awaten kami pitutin na kami manipot na imbasula na kasasaan ket pasantuay mo ti panagbiag mi ket matan kami ti biag anabalbaliwan ket tulungan na kami Apo at ay tingadang aramiden mi katagyaman kami launay tanamuan mi ti kinapud agsipud ta umawawag ni Apo Jesus kada kami tinaytingan ket sungbatan mi daytan naya agsipud ta dinawat mi dati napateg nanagan na kung Jesus. Amen.